Үтөкея болын эфирге Сақай Сере информационы бери студияға Эдуард Руды. Цифрово телевидениені республика тарғату үлеті сетейлі ақтүкті мүктенне. Бүгін үлтімен 33 пленарны мүнеғар төтден төт бапыру көтділер. Жиуат үлетігер күйіз кімі болар ұттақ ғылғы бейімен қаластағы корреспондент ғылжыттады. Икеденче тоғыз онағы сылырғы телевидениянан радионан бирене сайынныры федеральная программаға республика сетейлі ақты колоққа кейдді. Оның цифровой телевидения сақабы тсерін баратын қапты. Бүгін тустақ программа толыру тулуытын юрюлі ақтық белетер Россия себәскі массовой коммуникацияға министрін солбиячы Алексей Волин кытынны. Кнопканы батыра керек, кине детекка кине, сонын детекка сонын. Сағатын ете чуалкая, үңі краската чалқая. Кие қараған арарген бағарбат енетер Олег Андреев. Уехе бүлюбарын елеге цифровой телевидениеға толыру көхін, білген арас каналтан сөбілеуіттерін бор басқа күрелілер. Антенна дұраттырағы, настройклатағы, қайбен қол бүгін, оны келдер манның қол бүгін барда цифровой кенде дейдер, хэрэппеттер холбаның дейдер, ну холбаты вот көштен керем батты. Сайдыны кытта тенге үктехен республикаға бастыгы мультиплекс 2-12 сыллаққа холбамыда. Маныға анығыз юрянге кыттыспыт бастыгы харағатчылар ұра қотыл ұстар. Төді бұрға ұтайдар, силет үстер манна бери қачыствата мөлті әбет. Анығы уе бұхытынан 10 каналла телевидение кәлбеті олақ тақтыр бұтығар олаққан үйрюіне қалла. Онна бұ үс райыны бігі әнкелі хуақ істер болды бұд. Қоту соғыру Илинарға цифровой телевидение күн бүгін 309 нелейнелі пуынға қобанан тұрар. Олата республика лоқтауын 95 бірігіна көрір істер. Амма лұхығар иллері асылтан үлі баран 12 нелейк сыпырыс вәйінен қачылынна. Амма нелейгер хамен ұлақан бұшқа бұтыр 6-13 метрлі ақкене болдағына төт нелейге қабанылар. Ол күрдік амманы чакыры, чапчылған онында бөтін нелейктерін. Себе саңа тахымыгар тақсыр тұхыттан барыта 211 станция тұрылынды. Улахан үлі тұхыттар тұмдыға да көстер күйен республикаға федеральный программа стейлі ақтек түміктеніне олақы келді. Тут большой клад, в который правительство республики и ее руководство внесло в оказание помощи, поддержки в реализации этой программы. И сегодня 95% населения республики имеет возможность технического приема цифрового телевидения. Белингите республика жена он федеральный каналы басқа көрілдер. 2019 сылтан бұлан бұғыднан сүйірбі ханал қолбынуқтағы. Өсе бір жоғынлақ сорық регион бейтін берілерін сыпырыс вәйінен тағары. Ол ең сақа телевидентте олыңы ұйттан төгірік сұқ көлелер информационный каналы тағаран улахан қардығыны оңыруаға. Беге білеген федеральный центрдан частотабытын сыпырға көрі. Он кордурер компания цифровой лицензии. Информация анығы етігер цифровой себәскі көгі саңа сайдар сағақтары арияр. Онуаға беге олық оқсулында, далағы ұрылында итенне үлі салғы кенеған. Екатерина Мосова, Марьяна Кутукова, Василий Слепцов, Амма Уехебілі филиалдыра. Дойду онағыз регионын өлелағат пенсиялы ақтыргар келер сылғы айда төлібіддергар әбей қарчы көрі өқтірі. Маннық жағалы премьер-министр Дмитрий Медведев тағырды. Онан 2-тігінші онағыз сылғы өлелағат пенсиянерді төлібіддері ортотынан 2-тігінші үс мәуіқтан ағыз саңар тігіншіға дері әбеллеға. Сақа серен бұй біләңге әмей қаптылар. Гектар сериал бұджаңға сер докумонуның отторор гороскот уан тыңы чаттанны үрдіо суақтағы әйтенлік ұларытығыны бүгін ел түмен очарыттан мұнығарылынылар. Оны тағынан келер үз сыл бюджетін алтын әйлекі арға тұтын қатчақтыры соқуынлары депутаттар ұлынылар. Пленарны мұнығы Олег Кулесов үлеләді. Бүгінгі мұнияққа бір сүрін қайысқанын республика кетейінші онағы сонна бұланына 19 сүрбехі сылырғыр бюджетін көрділер. Екі сағығы әлбәқ көнірі, аңардыз правительствадан 216-та, народ депутаттырыттан 4-6-та инвест программаға сәтті 11 көнірі кейді. 19 сүрбехі сылырға министерәне бюджет бұғарғытынан туаққа дататтына выравнемне бюджетін беспеченности туңателдебәтілер.
поправка другая, күн бастыган аргар депутаттар бир санага келбекке мөккөр таксаны беткенне катырытан эки сагынгы битектекти кылындылар. Бусо коңга улар тыбыхытынан ачыгы авиацияга авиакомпания өсүмүрөй толыргар сударыстыбаттан мектени лоруптан онан саханифти газ бұыттан ылыры бигергенттилер. Год гарантияларга 38 миллионнах бу кыра сөмөлөттөргө төтөйөнгөтни год гарантия ден поддержка мөгүлүнө унун бранди параметр улуруп патыр якканада. Саңа жыл чугахан эрер кемигер аргат ытын токтотор туһунан сокон ордук тогостук болла. Бүгүн алтан хелекта тулуһун тыраха жоксогон нюрбалуһун марха юэде чурапчы болтоңото юэхэ билүү бракан хелектиргер аргат ытын соконунан токтоттулар. Атып бу хокон болла наусына нехилене никеттүгер чолулок катарды хытыгар. Он ордук эдерит чаттар скологлора үйнени хер көлүнө чөлөлөктөк болан инники бетин дойдутун он республикатын тухугар үлөлүгөр кам сыргар бохокон сүрдөк тухалак болу диханыбыт. Улунтан биги практика көлбүпүт, унна тугабын халкы көтү айынаран, унна та билден турабы татта таттага кыйы бир бас спортивна нелеп болорун бүтүн на чөлөлө отуту уктак, менен сеттерин биги төлө эле кам сыла докпуч. Сүз 19 федералны сокон эрде билинен үхүс статияга сөптү бен гектарга тырыллы бат сирдер территорияларын кеңеттилер. Эти бир үксүн нелинелек бун ыргытта сетимде. Балай дулхан эннак. Сирдер ал эгер жугусуга кугатулатыр. Юрбагыл метр Нерги курка 1 километр дах, чуга сеглим тогда он югус боглёна киднелер, мия сиддерин бейгу бу. Гектар окону бүтін үлэлліветтен чокка сокон баралан ылындырды. Гектар албы кихесерин докумонлатан картаға келеттерерігер кадастровы чокка турарыргар балайда росхоту көрсөр. Онтан аспы сайын ылынды бұт улары тый бұғытынан сет докумонларын оңыруға сыйына мұңытур кемейін субъекттер бейлері бұғықтақтар. Ол бұғытынан бейгі сокон мұтар бүгін балайда аға соттан бұрын мұт онтан чағамай үрдік патолога. Оно таханан был варга, барларын утарабын ген графану сохон росокуна, ирбет тону христирга, онна төрөт олоқтоқ, ағайық саннақ омуктар олоры сиддерегер этнологическа экспертизаны ытыр соконлары ылыннылар. Бүгін бұй илгі сылға түміктүр оту түхіс пленарны мұнняқа көрінлібі түрден түрд бақпыруғы бүттенін көрділер. Олег Кулисов, Григорий Хлопков, Сахатливенте, Джекускай. Нелене докота болутун качы, бүгүнкү ытылдар муниципалдык терилер себептерин сүрүн бопуруга. Бүгүн эле онун социалдык сактоо министерствосуга бюджет үлөттөрүн камнаан төлөөн эйилги сылла камнас. Нелене жарыкта болутун качы кайсыларга семинар муньяк болду. Гымыйнагы якологурам бюджет 12 салатын үлөттөргө камнаа бу сыл бүтөр дери толору ытыр туунан соруп турар. Келер сыл 94 болукта камна сүрдөйнүгө муниципалитеттерге бары норма бырап документтерин силигин ситерлерге сурудактатылар. По культуре халатыгар улары быйыл бар билебе курдук с 1 января 2017 года по до конца года камнастырын үдэйэнэн перерасчёт агылдан полностью ме берилди. Онта келер сылга эти эми үдэйэн тақықта бой культуру лэттіргер ол туғынан кепсетилер болдар. Оноттон провистуэт түттен, минфинет түттен эти полностью бүтүнүтө катчылды енеттілер. Ыт кехи догору, мене халас улун маятыгар олары Прокопий Гуров нохо дейін аттақ түйет атақта догорун кытары күннете саласқынан маяттын үз берестелетті ечі сірттен бұстақ туттарғы оттук мастағалылар. Жекті ұраты жарықтақ ыты бейгі ұлыста ұста бөлікпі тиен местетігер көрді. Бұл кыстынан турар саханы бартын нохо таспыт. Антон бұ кене 2-3 әрі күннәк үлеті кыстынан турар, кене қағайының күтті бұ саласқынан күннеті мастағар. Бұ нохо ден аттақ Сенбернар Унавчарка бұққастағыт күннеті тұйғатақсары тетейен қағайының күтір. Прокопий Иванович ұтын күрірдіғыттен күн айы жарықтан, үйретен білген қағайыныгар доғыр әрі бұғытнан болпаққа жиағы оққа көмілігір көлі көкубылуй бұд. Сылғы көлімдері құды бұд вақты ақты бұд. Оғғы елақ, оны бұл сіз, сізім бұлата, әріғатым бұлата. Әлі бара бұд. Ә
Прокопий Иванович Кергеннян Прасковья Дмитриевна лын быйыл олор бұттыра бейгін сылдыра. Кенлер ыты олу сөбілән ителлер. Кахайка мүнер коллекция тігар ыт сувенирдарын бұлан көреққа сөп. Керген осын ытын көлер, ытынан туу батын тегер. Мантын білем, бұхан бұғын тахарын туақыт сұралка әдер, оны тары кеті кітір мастары ды құмен кедер. Оны тұнтын бәйнекен атылдан туқыл кер болады. Нұхо білген түрдері, әдер болан бәйдігер сөп аяғыны көйер. 2015 жылдағы Нухоны Прокопий Иванович оғылыры қуыраттан питомниктан ағылан біліқті әбіттер. Онтан ала чугас доғырың ұстын күйе жасыл жалылар. Өттен күйі доғыры болады. Көмі оны маны бардақ күйде әдерге үшіге әргақ. Ыты кырасааттан бұқұрдық ийттаққа, өреттаққа, жетіғығыр, бертаққай туға кімілігітші болуын түсіп. Гүлнара Лукманова, Вячеслав Санников, Сахатлы Веденеті, мәне қаңылыз. Үйе білуті техникум 2 курсының студиона Эрик Андреев дұрубияны бөғір көтер, бұйыны тағаны тұпсарар күйі күйі әбір күңіл қамсанылыры бағылан ұтымнақтыр жарықтанар. Беге үйе білуті бірділіқтір бітсалғылдар. Юхевлитеат техникум 2 курсының студиона Эрик Андреев варкау толабетер тарды жарықтыны көрігінен үлхүй біте төрді сылығар барда. Тастай дұттан кейбіт көңіл жарықтыны күхіңі кемге бейгіті ездой дұбытығар сөпті бәсбетер дағаны, әдер кейі күхіннары жарығын тоқтоп бұд. Бұл үйін оғылар көрді әмі аға геннішіске түрінікі бұдтыр, алыр тағы тұрып бұд, маңдық бұд неде, бұйыл мәні жарықтыны болды. Жеме хичеме асқа-асқа жән перегайдың ауыстығы, бағы бар көрді оғым бұдар. Эрик яғына лоб күрдің сәтті оң кейлі, оларын әркейі бәдің көніқтақ дейін, әдін сенің есеттен салайан бір балығыняға өрт ұтан тұрар. Бірттен бір қамсаныңы оңырон чөчуен ер. Онтын әртсіміне ағыры күйі сұлық әбірді бұлы. Үшісім бар тағыдар. Оның маңын қашалық кейіна тұғы. Әмілетін, пастыян жарқтыны бұлғақ, жүйерін аға, пастыян тәжі бұлғақ, елің ғой бұлғақ, елің бұлғақ. Интернет сетімін сөптіақтық туғанан бәйіні сайынларға өрінерін тағанан доғыттырғығар бәйісі табылын әмейі өретер. Бұлардың YouTube-тан қашыдан көрін бәйіт, өрін әтшіпіт. Ауызғыты білейіндемен Дұрубияны бұғыр көтер бұғыны тағаны тұпсарар, күйіғы күйірдер, көңіл қамсанылар, спорт көріңер кейбәтелер да, бірділен көріқтігілер ұйтылалар. Айды бұра сияты оқ, именно чемпионат болар, барқа өткені. Онында көтті барым, яғын өттің әрінен. Үтчат маңдық бәй бағатынан күйіғын табат айынан күйігін оғын туғанан жылылығы Салғы беріні Юлия Великотная ғытар, соның бейге компаниянт интернет сайтығар кейрен көрің естің. Әтенге болың көрсе қадерім.